Atención, para continuar con la puesta a punto de las válvulas y los acueductos, realizarán este jueves una obra que supone el corte del servicio por 24 horas. Cerva reparará una válvula mariposa ubicada en Avenida Gilberto Funes y calle General Paz en el Anillo Sur. Se estima un tiempo de 24 horas desde el momento del corte del servicio previsto para las 6 de la mañana de este jueves hasta la restitución total del servicio, por lo que le piden a los barrios de la zona sur y oeste extremar los cuidados del recurso hasta la mañana del viernes. Mira los barrios alcanzados en www.agencialaciudad.gov.ar.